様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。 Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone.まもなく平和です。出口は右側です。 The next stop is Heiwa.次は新札幌に停まります。地下鉄東西線はお乗り換えです。 The next stop is Shin Sapporo. Please change here for the Tozai subway line.まもなく新札幌です。出口は左側です。 The next stop is Shin Sapporo. 出口は左側1番線到着です。お乗り換えの列車をご案内いたします。関所線まりトマム首都方面帯広行き特急十勝9号は降りたホーム1番線でお待ちください。21時14分の連絡です。出口は左側1番線新札幌到着です。
列車とホームの間が広く空いているところがありますので、お降りの際は足元にお気をつけください。 The next stop is Kaminoporo. Please watch your step when you get off. 出口は左側、上のっぽろです。出口は左側です。
まもなく北広島です。 The next stop is Kita Hiroshima. 出口は左側2番線到着です。北広島では快速列車待ち合わせ、特急列車通過待ち合わせのため8分ほど停車いたします。発車までしばらくお待ちください。戻り帰る列車ご案内いたします。北広島を出ますと右は千歳、南千歳、終着新千歳空港の順に停まってまいります。新千歳空港行き快速エアポート186号は降りたホーム向かい側1番線から21時18分の連絡です。お急ぎのお客様お乗り換えです。出口は左側2番線北広島到着です。快速列車待ち合わせ、特急列車通過待ち合わせのため8分ほど停車いたします。発車までしばらくお待ちください。ご案内いたします。この列車は千歳線普通列車新千歳空港行きです。札幌ビール庭園には止まりませんのでお気をつけください。車内はすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。車内で不審物や気がかりなことがございましたら乗務員へ声をおかけください。また SOS ボタンの位置を確認いただき、緊急事態が発生した場合はSOS ボタンを押して乗務員へお知らせください。 This is a local train bound for New Chitose Airport. We will be stopping at every station except Sapporo Biru Teien. This is a non-smoking train. Please notify the crew of any irregular activity on the train. Also, please note the position of the SOS call button, and in the event of an emergency, press it to alert the crew. お待たせいたしました。新千歳空港行き普通列車、まもなく発車いたします。次は島松に停まります。閉まるドアにご注意ください。この先揺れますのでお気をつけください。またやむを得ず急停車することがありますので、お立ちの際は手すりなどにおつかまりください。 JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。千歳線普通列車新千歳空港行きです。
札幌ビール庭園には止まりませんのでお気をつけください。車内はすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。この列車には優先席がありますので、座席を必要とされるお客様に席をお譲りください。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はお控えください。次は島松に停まります。Welcome aboard the local train bound for New Chitose Airport. We will be stopping at every station except Sapporo Biru Teien. Please offer the priority seats to persons in need. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. The next stop is Shimamatsu. まもなく島松です。The next stop is Shimamatsu. 出口は左側、島松です。出口は左側です。
は左側です。 The next stop is Megurino.まもなく恵庭です。出口は左側です。この列車は札幌ビール庭園には止まりませんのでお気をつけください。 The next stop is Eniwa. This train will not stop at Sapporo Biru Teien.
まもなくお札です。出口は左側です。 The next stop is Osatsu.
南千歳です。新千歳空港へおいでのお客様は終着までご乗車ください。 The next stop is Minami Chitose. 出口は右側3番線南千歳到着です。南千歳からのお乗り換えの列車ご案内いたします。苫小牧行き普通列車連絡橋を渡りまして1番線でしばらくお待ちください。22時14分の連絡です。苫小牧行き普通列車は連絡橋を渡りまして1番線から22時14分の連絡です。出口は右側3番線南千歳到着です。3番線から新千歳空港行き普通列車が発車いたします。まもなく終着新千歳空港です。The next stop is the new Chitose Airport Terminal. 皆様お疲れ様でした。次は終着新千歳空港です。出口は左側2番線到着です。出口は左側2番線到着です。皆さんお忘れ物なさいませんようご注意ください。今日 JR 北海道をご利用いただきましてありがとうございました。次は終着新千歳空港、出口は左側です。この先揺れますのでお気をつけください。終着新千歳空港に到着いたします。列車とホームの間が広く空いているところがありますので、お降りの際は足元にお気をつけください。また向かい側のホームの列車はすぐに出発することがありますので、列車には近寄らず黄色い点字ブロックの内側をお通りください。 JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございました。 Please watch your step when you get off. Thank you for using JR Hokkaido.